Мис абыхэм муӏминыр къарууфӏэ ящӏ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, хьэкъыу и фӏэщ мэхъу муӏминым, Аллаху Тэхьэлам унафэ имыщӏамэ, хэт и унафэми зыри зэремылъытар, Аллаху Тэхьэлам имыухамэ, адрейхэм жаӏам зыри къызэримыкӏынур. Ауэ ахэри адрейхэри хуейми хуэмейми лъэпкъым дин зэрихьэну къызэрыхихыжрэ илъэсищэ бжыгъэ хъуа. Аллаху акбар, Аллаху акбар. Инна алхьэмдулиллах. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا وبعد Муслъымэн жэмыхьэт. Хьэдис лъапӏэхэр ди деж къэсын нэхъыбэ дыдэу щхьэусыгъуэ хуэхъуа Абу Хурейрэ Алыхьыр арэзы зыхуэхъуным къытхуеӏуэтэж. Бегъымбарым алейхи сэлат уэсселамым жиӏауэ, Муӏмин къарууншэм е зи къарур мащӏэм нэхърэ муӏмин къарууфӏэр нэхъыфӏщ, ауэ тӏуми фӏы яхэлъщ, жери. Муӏминым и къарур япэ дыдэ къызыхэкӏыр и фӏэщхъуныгъэра, и ӏиманра. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, ар бгъэдэтщ, псори зи лъабжьэ щӏэтыж Аллаху Тэхьэлам хуолажьэ абы, щогугъу абы, йолъэӏу абы. Мис абыхэм муӏминыр къарууфӏэ ящӏ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, хьэкъыу и фӏэщ мэхъу муӏминым, Аллаху Тэхьэлам унафэ имыщӏамэ, хэт и унафэми зыри зэремылъытар, Аллаху Тэхьэлам имыухамэ, адрейхэм жаӏам зыри къызэримыкӏынур. Ара щӏыжаӏэр, цӏыху гуэрым уелъэӏун хуей хъумэ, уи щхьэр умыгъэпудыж, атӏэ уи щхьэ пщӏэ хуэпщӏыжу уи ӏуэхур бгъэдэлъхьэ. Сыт щхьэкӏэ жыпӏэмэ, а ӏуэхур зэфӏэкӏынуми зэфӏэмыкӏынуми а узэлъэӏум елъытаӏым, атӏэ зэлъытар Аллаху Тэхьэлам и унафэра. Адэкӏэ муслъымэным и къарууфӏагъэр къызэригъэлъагъуэ щӏыкӏэхэм ящыщщ. Аллаху Тэхьэлам унафэ ищӏам и фӏэщу зэрыпэрытыр, и нэмэзыр псалъэм папщӏэ и уэкътым щхьэхынагъэ хэмылъу къызэрырихьэлӏэр, хьэрэм зыхэлъ гуэр ирихьэлӏэмэ, лӏыгъэ хэлъу зызэриӏыгъыжыфыр. Муслъымэным и къарууфӏагъэр къызэригъэлъагъуэ щӏыкӏэхэм ящыщщ. И диным иригушхуэжу, цӏыхухэр абы иригъэхъуапсэу, цӏыхухэм зыздашиймкӏэ езым зимышийуэ, цӏыхухэм задригъэкӏуурэ и диным емыдыгъуэжу дунейм зэрытетыр. Нобэ куэдыр езым я къэухь мащӏэм цӏыхубэр ирахуэну, езым я жыпхъэм лъэпкъ псор ирагъэувэну иужь йохьэ. Языныкъуэр мажусий дину цӏыхум зэрамыпэсыжу тхыдэм къыхэнэжар къыхахыжауэ, ди лъэпкъым фащэ фейцейуэ къыщатӏэгъэну хэтщ. Языныкъуэм Европэмкӏэ къикӏа культурэр Аллаху Тэхьэлам и дей уэхьийуэ къикӏауэ къафӏэщӏауэ, абы теухуауэ лъэпкъым еуфыщӏауэ, абы демыкӏур емыкӏуу псэууэ псоми къыфӏагъэщӏ. Ауэ ахэри адрейхэри хуейми хуэмейми лъэпкъым дин зэрихьэну къызэрыхихыжрэ илъэсищэ бжыгъэ хъуа. Арамэ, дэ абы дыщӏыдиукӏытэни, абы теухуауэ зызыхуэтшэу утыкум дыщӏитыни, а къэгъэутхъуакӏуэхэм я щӏыбагъым къэрабгъэу дыкъыщӏыдэтыни щыӏэкъым, атӏэ дэ пэжым дызэрытетыр къыдгурыӏуэжу икӏи абы дригушхуэжу ди щхьэр ӏэтауэ утыкум дитын хуейуэ ара. Муслъымэн жэмыхьэт. Хьэдисым къыхэща къару псалъэм, къарууфӏэ жыхуиӏэм Нэхъыбэ дыдэу къикӏыр а зи гугъу тщӏахэр ищхьэкӏэ. Ауэ муслъымэным ӏэпкълъэпкъкӏэ къару бгъэдэлъынри ари хиубыдэрэ хьэдисым? Дауи хеубыдэ ӏэпкълъэпкъым и къарури, ауэ къарур фӏым къыхуигъэсэбэпмэ, абыкӏэ псапэ къихьмэ, лэжьыгъэ ӏэнатӏэ гуэр пэрытрэ абыкӏэ и унагъуэр ипӏыжмэ, жэмыхьэтми лъэпкъми и хъерыр ялъэӏэсмэ. Ауэ нобэ зы гуп къэунэхуа. Аллаху Тэхьэлам къарита къарур Аллаху Тэхьэлам и бий шейтӏаным хуагъэлажьэу, хьэрэм абыкӏэ къалэжьу, хьэрэмкӏи езыхэр шхэрэ, я унагъуэри хьэрэмкӏэ япӏыжу. А гупыр хэт жыпӏэмэ, а гупыр укӏытэр зиӏысыр ямыщӏэжу, я жьакӏэр я бгъэгум къытеуэу, ауэ я укӏытапӏэр я уи нэм къыщӏэуэу, гъущӏ хъарым хьэм хуэдэу ираубыдэрэ, хьэм хуэдэу зэрышхыу зым адрейр итхьэлэу итхьэра зи гугъу тщӏыр. Нтӏэ ауэдэу Аллаху Тэхьэлам цӏыхум кърита къарур къызэригъэсэбэпын хуейр. Ауэдэу ерыскъы къызэралэжьыр, ауэдэу диным и дахагъэр къызэрагъэлъагъуэр, зэман лъапӏэ ауэдизу пщӏэ зиӏэр къызэрагъэсэбэпыр. Мыхэр зыхэт лэжьыгъэм и хьэрэмагъэм шэч лъэпкъ къыщытепхьэн щыӏэкъым. Абы теухуауэ щӏэныгъэлӏышхуэхэм я фэтуахэр куэд щӏауэ утыкум илъщ. И щхьэусыгъуэри мис мыхэра абы. Япэрауэ къызэрыхэдгъэщауэ, укӏытэр зиӏысыр ямыщӏэжу дунейм ялъагъуу а щӏэхъумапхъэр абдежым дей къызэрихьэр ахэр. Цӏыху муслъымэным и укӏытапӏэр хамэм иригъэлъагъун дэнэ къыщына, езым и закъуэ дыдэ къыщынэжам и дей зыхуэсакъыжын хуейуэ къыхуреджэ, алейхи сэлату уэсселам. Тӏуанэрауэ, узыншагъэ теухуауэ абы зэрану къыхэкӏыр-щэ. А гъущӏ хъарым ираубыдауэ ититӏым зым адрейм сыт хуещӏэми ирищӏэну ара? Уеблэмэ и нэри ирищӏыну, и къупщхьэри икъутэну, уеблэмэ хуэукӏыпэми иукӏыну, абы теухуауэ жэуап ирагъэхьыжыну. Щанэрауэ, нэкӏум уеуэну диным зэримыдэр псоми дощӏэ. Ари щимыдэр цӏыхум тезыр гуэр тралъхьэну езы диным хуитыныгъэ къыщитым и дей. Ара пэтрэ ауэдэхэм и дей нэкӏум фемыуэ, жеӏэ алейхи сэлату уэсселам. Мыдэ зи гугъу тщӏыхэм япэ дыдэ зи ӏуэху зэрахуэр а нэкӏум еуэнра. Еплӏанэрауэ, абы ялэжь хьэрэмым я жьэр ущӏауэ еплъ гупыр гуэныхькӏэ къакӏэрыхукъым модрейхэм. Ахэр зэреплъыра модрейхэм ауэдизу зыщӏащӏри, хъийм щӏикӏри. Абы щӏыгъуж абдежым хъури бзыри зэхэсу, музыкэр я тхьэкӏумэм щывууэ, езыхэри хьэлыншэу зыщӏэвууэ, зыр адрейм зридзыжыну хьэзыру зэхэсу. Етхуанэрауэ, мы ӏуэхур щхьэусыгъуэ хуохъури, мылъкур хьэрэмкӏэ яшхын щӏадзэ цӏыху хьэрэмхэм. Ар абдей ущӏыхьэн е ущӏэсын папщӏэ ират уасэрауэ щрет, е а ставкэ жыхуаӏэу ягъэув мылъкурауэ щрет. Къинэмыщӏауи, цӏыху муслъымэным и зэман кӏэщӏыр мыпхуэдэ мыхьэнэншэхэм щхьэкӏэ зэригъэкӏуэдыр, уеблэмэ гуэныхьи хэлъу и зэманыр зэригъакӏуэр ӏуэхум хэлъхьэжи, ӏуэхур нэхъ хьэлъэж мэхъу. Аращи, мыбы теухуауэ ди щхьэкӏи дывгъэсакъ, къыдбгъэдэтхэри хуэсакъыну къыхуедвгъаджэ. Мыр ерыскъы къэлэжьыкӏэ тэмэмкъым. Алыхьым хьэрэм ищӏакъым, ди ерыскъыри ирипхакъым, икӏи абы дыкъыхуигъэнакъым. Аллаху Тэхьэлам къыдита къарур езым и арэзыныгъэр къыхэкӏыжу къэдгъэсэбэпыныр насып Аллахьым тхуищӏ. Къыдит Аллахьым къару ди ӏиман теухуауэ, ди хьэл-щэн теухуауэ, ӏуэху дахэхэм ятеухуауэ. الحمد لله الحمد لله على إحسانه والشكر له على توفيقه وامتنانه وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه وبعد فيا عباد الله إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد صاحب الوجه الأنور والجبين الأزهر وارض اللهم عن الصحابة أجمعين وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم بمنك وكرمك وإحسانك يا أرحم الراحمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الكفر والكافرين يا رب العالمين اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها مولاها يا أرحم الراحمين اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واجبر كسر قلوبنا وأذهب غم نفوسنا واجمع لنا الخير كله واصرفنا عن الشر كله يا رب العالمين وبعد فيا عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.